Tere õhtust! On aeg üle vaadata 13. jaanuari Tallinna uudised. Kuidas kodusele ravile lubatud koroonahaige ilma teisi nakatamata koju saab? Millest saab abi õde või arst, kes töötab koroonaosakonnas? Milline Tallinna uisuväljak on avatud 24 tundi ööpäevas? Kohe kõigest lähemalt! Tallinna linnavalitsus kiitis heaks linna lepingulistele partneritele ja ettevõtjatele suunatud abimeetmed, leevendamaks epideemiast tulenevate piirangute negatiivseid mõjusid. See annab kindlustunde üldse edasi tegutseda. 6 Tallinna hotelli on pakkumas abi mujalt maakondades tulnud arstide majutamisel. Otse loomulikult iga nagu müüdud tuba on antud olukorras ikka väga-väga nagu vajalik. Viimaks ometi on taas tõeline talv ja saab lihvida vahepeal meelest läinud uisutamisoskust. Nüüd ka Põhja-Tallinnas, Stroomi rannas. Lund on nii palju vaksult peal, kas saate hakkama? No ma usun küll, et saame. Et see teid ei takista? Ei, ongi pehmem kukkuda. Linn pakub kiirabiga koostöös koroonapatsientidele transporti haiglast koju. Teenus on suunatud inimestele, kes enam haiglaravi ei vaja, kuid on siiski nakkusohtlikud. Lisaks on alustatud koostööd 6 kesklinna hotelliga, et majutada meedikuid, kes on appi tulnud teisest maakonnast või elavad koos riskirühma kuuluvate inimestega. Koronakriis on enamus maakondades võtnud suuna stabiliseerumise poole. Seda eriti Harjumaal ja Ida-Virumaal, kus on piirangud olnud kõige karmimad. Tallinnas on aga endiselt kõige kõrgema nakatumismääraga linnaosad Lasnamäe ja Haabersti. No eks seal on palju rahvas, seal on hästi palju mitmekordseid maju, kus elab koos palju inimesi. Eks võib olla see nakatumise võimalus tekib ka näiteks ka liftides või siis trepikodades. Praegu otses seost meil ei ole, küll oli Lasnamäega seosed olemas kevadise laine ajal. Nii et me ikkagi väga palume neid ohutuse meetmeid pidada kinni igal pool. Nakatumise leviku piiramiseks ühistranspordis on Tallinn alustanud ka koostööd kiirabiga, pakkudes koroonapatsientidele, kelle endal autot pole, tasuta transporti haiglast koju. See on mõeldud nii Tallinna elanikele kui ka Harjumaa elanikele ja see on ka inimestele tasutud. Lisaks sellele on alustatud koostööd Tallinna hotellidega, et pakkuda majutust meditsiinitöötajatele, kes tulevad Tallinnasse appi teistest maakondadest või elavad koos riskigruppi kuuluvate inimestega. Meil tegelikult on leping 6 kesklinna hotelliga. Maht on piisav, et praegu see täituvus ei ole väga suur, aga kui olukord hakkab halvenema, siis me peame olema valmis, et see maht hakkab kasvama ja see valmidus on olemas. Kuna kokkuleppe hotellidega on veel värske pole majutujaid meditsiinisektorist veel palju olnud. Siiski on ka see raskes olukorras hotellidele abiks. Oleme riigisektorile väga tänulikud, sest see kriis on tõesti nagu väga, väga pikalt siin kestnud, kauem kui me arvasime ja Tallinna hotellid on ilma turistideta väga raskes seisus. Eriti Viru hotell, kes on siis Eesti suurim hotell oma 516 toaga, nii et meie oleme kindlasti kõvasti pihta saanud, nii et otse loomulikult iga müüdud tuba on antud olukorras ikka väga-väga nagu vajalik. Hotelli müügijuht loodab, et tulevikus toetab riik teenuste ostmisega hotelle ja turismiasutusi veel enam. Pärast pühi on koroonaviirusesse nakatunute arvud taas rekordilised. Saime harukordse võimaluse sisevaatele Lääne-Tallinna keskhaigla koroonaosakonda. Vaatame, milline näeb välja raskelt haigete patsientidega tegelevate arstide ja õdede igapäev. Me oleme kohe sisenemas Meremeste haigla koroonaosakonda, et näha, milline näeb välja meditsiinitöötajate ja vabatahtlike igapäevatöö raskelt haigete COVID-patsientidega. Meil anti ette rida nõudmisi, mis kaasa võtab vahetusjalanõud, õhukesed liibuvad riided, vesi, kuid kõige enam rõhutati, et pange vaim valmis. Ehk siis kohe me näeme, mis meid seal teisel pool ootab. No praegusel hetkel on meil kõige noorem 37-aastane noor naisterahvas, kellel ei ole väga kaasuvaid haigusi üldse varasemalt olnud, et lihtsalt seisund läks selle COVID-iga piisavalt raskeks. Aga muidu ikka üldiselt on selline 65 plus 70 plus vanuses inimesed. Enne osakonda sisenemist läbisime kaitseülikonda riietumise. Täpne töö sisaldas mitut etappi ning kontrolli infektsiooni ühe poolt, et kõik oleks kaetud. Alles seejärel avanesid klaasuksed teisele poole. Sinna, kus õhkund oli tuntavalt pingelisem ja kurvem.
Uurisime, millised näevad välja sealsed õdede tööpäevad. Mida õed teevad, loomulikult nad tulevad, süvenevad patsiendi lugudesse, kuidas neil on läinud, millised on põhilised probleemid ja hakatakse siis jälgimine, vereanalüüsi võtmine ja samuti ka keeramine, pööramine, et ikkagi oleks see seisund heas olukorras. Koridoris sattusime peale nõupidamisele. Arutlusel oli uute intensiivravikohtade loomine, kuna valmis peab olema kõige hullemaks. Näiteks meie järgmine plaan, eskaleerumise plaan näeb ette, et samal korrusel asuv uroloogi osakond on mõeldud selleks, et sinna tekitada ümberprofileeritud COVID-voodikohad, 14 voodikohta. Ja kui me seda peaksime tegema, seal praegu täna saavad abi uroloogilised patsiendid, neid me peaksime siis konsentreeruma juba ülkirurgia pinna peale või siis ortopeedia pinna peale, eks siis paneme neid kokku. Ja no selge see, et minus 14 voodi kohta koos sellega me peame ära piirama mingil määral plaanilist ravi. Meditsiinipersonali ja vabatahtlike töö on kahtlemata ka vaimselt väga raske. Nähes igapäevaselt inimeste valu ja kannatusi, teades, et teha saab ainult nii palju kui meditsiiniliselt võimalik, on keeruline neid emotsioone mitte isikliku ellu lasta. Kui tööd on palju, inimene väsib. Väsib päris palju ja siis ta muutub väga tundlikuks erinevate faktorite suhtes. Tegelikult ei ole see lihtne. Ja kui ikkagi COVID-osakonnas nakkusosakonnas oleme hommikust õhtuni tööl, õhtul oled väsinud, siis jõudu annab hea sõna, jõudu annab lähedaste selline soe pilk, võib-olla kallistus. Tallinna ettevõtjad saavad taas linnapoolset abi. Uuenenud abimeetmed koronakriisist tingitud kahjude vähendamiseks sisaldavad 100%-lisi üürivabastusi, kiiremat arvete tasumist ja digivõimekuse edendamist. Abimeetmete eesmärgiks on vähendada ettevõtjate koormat ning jätta neile kätte võimalikult palju rahalisi vahendeid, selleks, et nad saaksid kriisi ületada ilma koondamiste ja uste sulgemisteta. Kõige selgem ja arusaadavam on siis rendisoodustuste 80%-se määra jätkumine linnapindadel tegutsevatele meelelahutuse toitlustusasutustele kuni 30. aprillini. Meede on kindlasti väga-väga vajalik kõigile siis vanalinna ettevõtetele. Võin kohe kinnitada, sest et see annab kindlustunde üldse edasi tegutseda. Meie puhul siis tegelikult kindlustunne, et me tõepoolest oldan see restorani kevadel avame. Oluline on ka mittetulundustegevuse raames toetust saanud, kuid eelmise aasta viimases kvartalis ja 2021. aastal riigi või linna kehtestatud piirangute tõttu toimumata jäänud projektide abikõlbulike kulude hüvitamine. Ühtlasi hakkab linn tasuma saadud teenuste ja kaupade eest 10 kalendripäeva jooksul varasema 21 või 30 päeva asemel. Meie lepingupartnerid, kellel COVID-i tagajärjel on tarneraskusi või muid sellega seonduvaid probleeme, nende suhtes ei rakendata mitte mingisuguseid sanktsioone. Uus ja oluline on ära märkida see, et me järjest intensiivsemalt proovime jätkata digitoetuse meedet. Digivõimekuse tõstmiseks on ette nähtud kulusid maksimaalselt 6000 eurot ühe ettevõtte kohta aastas. Ühe olulise meetmena jätkab Tallinn piirangute kehtivuse ajal sporditegevuse toetuse maksmist ning vabastab linna omandisse kuuluvad spordiorganisatsioonid 100% ulatuses renditasust. Seni kuni ettevõtte on võimeline tasuma kommunaalmakseid, siis ei ole meil mõistlik kinnisvaraomanikuna, täpselt samamoodi nagu kõikidel teistel kinnisvaraomanikel, on mõistlik mõelda selle peale, et meie partner püsiks elus, säiliksid töökohad ja see ringiga teeb ühiskonnale palju rohkem kasu kui see, et me oleme jäigad. Tallinnas on pea kõigis linnaosades avatud uisuplatsid. Need on küll tasulised, kuid jääpilet oluliselt kallis ei ole. Lõpuks sai ka Põhja-Tallinn oma esimese uisuplatsi, mis on kõigi jaoks tasuta ja mis eriti väärib esile tõstmist, see on ühe mehe idee ja teostus. Lisaks pole tegemist kunstjääga, kõik on naturaalne. No üle terve Tallinna on alates aasta lõpust igal pool liuvälju avatud paraku Põhja-Tallinnas mitte. Aega läks ja asja sai. Täna me võime öelda, et ka põhjatallinlastel on täiesti oma uisuplats olemas. Täna küll veidikene lumine, kuid inimesi, nagu te näete, see ei takista. See on kõige paremas mõttes nii-öelda initsiatiiv altpoolt.
Juba eelmine aasta tuli minu juurde meie tuntud treener Valeri Nitsiretnõi ja rääkis oma jutu ära, et vahepeal on Põhja-Tallinnas tekinud paus, et ei ole olnud liuvälja ja tema mitte ainult ei rääkinud seda murest, et lapsed peavad liikuma ja ka talvel liikuma, vaid ütle see, et kui peaks hea talv tulema, et siis tema pakub ennast liuvälja meistriks. Võtam kadu. Решили сделать хорошее дело, вот потому что у нас в Эстонии тоже бывает зима. Да, это сложно поймать градусы. Да, это сложно. Вот видите, сегодня выпал снег, вчера чистили. Целый день снег шел и чистили. Kuna täna ei õnnestunud sahka hommikuks tellida, sest kõik puhastusmasinad on tööl linna tänaval, ei jäänudki Viktoril üle muud kui lumelavida sise kätte võtta. Kui palju on Põhja-Tallinnale sellist liu välja vaja? Väga on vaja. Me ootasime seda. Me käisime muidu Mustamäel seal tasulisel sellel jääplatsil, uisuplatsil. Et aga nüüd ei pea selle uisuplatsi eest maksma ja saame siin tasuta käia. Külmakraadid võivad lähipäevil langeda alla -10. Seega tasub soojamalt riidesse panna. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm ja kohati sajab nõrka lund. Puhub ida- ja kirdetuul 4-10, puhanguti 17 meetrit sekundis. Külma tuleb 7-13 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm. Kohati sajab nõrka lund. Puhub ida- ja kirdetuul 4-10, puhanguti 17 meetrit sekundis. Külma on 7-13 kraadi. Reede öösel on pilves selgimistega ilm ja mitmel pool sajab nõrka lund. Puhub kirde- ja põhjatuul 3-9 meetrit sekundis. Külma on 9-15 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ja mitmel pool sajab nõrka lund. Puhub kirde- ja põhjatuul 3-9 meetrit sekundis. Õhtuks põhjakaare tuul nõrgeneb. Külma on 8-14 kraadi. Laupäeva öösel on pilves selgimistega ilm ja mitmel pool sajab nõrka lund. Öösel puhub põhjakaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Külma on 8-14 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ja mitmel pool sajab nõrka lund. Puhub läänekaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Külma on 4-11 kraadi. Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Olulisemad pealinna teemad toome taas teieni homme õhtul kell 18.45 Kanal 12. Aitäh vaatamast ja ilusat õhtu jätku!